Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyo, sinilagad ang korman sa silinga palatuntunan. Sa ngalan sa inyo regular ang korman sa silinga palatuntunan, Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya. Talos lang kita diri hasta pabuas Sabado, Friday and Saturday. Aksyon Report Afternoon Edition. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Opdirin nyo ako sa labilin 59 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Mainit pang singkal sang init. Amo ni oras sang kapunanon. Baw ang usbong sang init. Mabatyagan mo gid. Kung nagatindog ka lang normal sa sagwa sang building. Kung nagatindog ka lang sa sagwa sang dalan. Mabatyagan mo gid ang kapaang karang usbong sang init halin sa dalan. Imo gid mabatyagan. Lakat sang panahon ti of course man nami. Friday. Karon dugay-dugay sa gabi. Friday night. Oy halong gid kita ha. Baw do wala nagaminyar ang pagsaka sang COVID-19 cases. Sa Bacolod, sa probinsya, sa palibot-libot sang pungsod Pilipinas. Ang rejoinder kag reminder sang aton nga mga authority, social distancing, wash your hands gamit ang sabon, sok-sok face mask, paamani, sok-sok face shield. Para nga malikaw kita nga matapikan sang virus nga COVID-19. Ang Bacolod City Police Office kon PNP ang pagambalan nakarecord na sang 58 ka mga kapulisan naton sa Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19 sa nagapadayon nga surveillance testing. Pero kumplituhon gyud sa BCPO nga swab test ang masobra 700 nila sini ka mga PNP personnel para mapasiguro nga ang nagatubang sa mga tao nga kapulisan wala sang may nagapundo nga virus sa ila sini kalawasan. Pinakaulihi nga record kag datos nga hatag sa ato ni Police Lieutenant Liberty Njapi, ang Public Information Officer sa BCPO, halin sa masobra 20, nagsaka na sa 58. Kalabanan diri sa ila asymptomatic. Gamay lang gid ang nga porsyento ang symptomatic ikumparar mo sa asymptomatic. Gindala na ini sila sa mga nagkalain-lain nga mga quarantine facilities kag nagapadayon man ang ginatawag nga contact tracing team para nga ibaluan kun bala ang ila nga mga naistorya lugar nga gigadtuan basi na saturate man sang virus. Ito importante nga may baluan kung sino ang mga tao na nakadtuan kag na istorya sining aton nga mga kapulisan. Amo na nga baw halong kay kadelikado sa mga sitwasyon sa mga barangay naton baw. Halong-halong gitoy. Ayaw mangin complacent ha. Hindi gid magsalig. Kasiling sang aton nga mga katigulangan madamo na ang nagbulusong sa sobra nga pasalig. Di
Di ba Toto Louis Di Paula? Toto Louis Di Paula, ranaw. Ang hapon dira sa mga Dongganon boys, ha? Mustas Toto Louis Di Paula, doon hidlaw na ko siya. Patako tsura, ya. Kaya mo na, ha? Although nga ining adlaw may mga nagarabot man nga ayuda, vaccine para sa Bacolod, kag para sa Negros Occidental, no less than si Governor Aksyon, nagpabakuna na. Sa inubak to lang yan ni Governor, no? Maginto block kay na sa iya. Istigos ang mga empleyado, dala ng media sa pagpa-injection ni Governor Aksyon sang vaccine, first dose, after 28 days or pila, antes makatapos ang 2 bulan bla. Second dose para kompleto ang bakuna virus para sa COVID-19. Kulang pagid ang vaccine para lang sa pungsod Pilipinas. Nevertheless, importante may gabot sang sawala na gid. Kita mong India to baw. Makatalandog balahibo. Ang mga nagkakatabo dito sa pungsod sang India, ginasuka na sa ospital. Ang may mga COVID ka daw, hindi na gid masarangan. Puno-puno gid ang nila ospital. Ang mga ambulance sila nga may karga sang pasyente nga may COVID, ara lang nakapila kag nagahilira nagalinya sa sagwa sang ospital. Ang mga nagkalamatay daw katulad sang kahoy nga ginsulod sa buho, gintabunan sang dahon kasaging, gintampukan kaduta para nga himuon uling. Bo ang mga nagkalamatay ito sa COVID-19 sa India, ginasunog yung ilalawas gamit ang kahoy. Grabe, no? Ginaktos mo ang ginapang sunog, makatilindog balahibo. Makita mo lang ni ang amoni nga sahi sang virus na makauturan aton nagakalamatay sa mga pelikula lang. Subong makita mo na sa aktwal ang nagahilira nga mga patay, mga ginatabunan sang kahoy. Kag ginasunog. Grabe, no? Yung mga Pinoy man tato nga mga kabyanan nga nagkalamatay man sa COVID-19 sa pungsod India. Grabe agad ng India subong. Daw makuan ka? Daw mahuy-huy ang pako ag baga mo. Makita mo balang sitwasyon sa mga tao itong may COVID-19. Sus, pinot lughan mo. Kita diri sa Pilipinas, pasalamat lang ta. Although nga hindi tagid man malikawan, may mga nagkakalamatay kadadlaw sa COVID-19, pero layo tayo kumpara kita sa pungsod sang India. Ginatos yang nagkakalamatay mo sa isa lang kadlaw. Grabe ang halit sang virus. Bilog gin nga kalibutan, gintayog ya. Ginpabatsyag gid kung ano kabangis, kung ano kapintas ining virus nga si COVID-19. Muna gani again, sulit-suliton ta, daw uli anon kita, pero mas maayo kung may nag-remind, health protocol. Ang importante, disiplina. Disiplina sa aton kagulingon. Kung sa mga Tagalog pa, disiplina ang kailangan.
o hindi gid man mapauntat, mapahagan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang paglaptas ng virus nga COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:11 na. Nano mga balita kabantayan yung dugay report kika sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Kada Biyernes ang Kapitolyo Provincial ginadala ni Aksyon Eden Abuso. Bantayan ang iya balita 16,000 ka Sinovac vials nagabot na sa probinsya sang Negros Occidental karon nga adlaw. Kag sa Biyernes naton sini nga pagpangalagan. Ang balita sa New Government Center. Dalon ni Aksyon Art ay hupon. Mga bakulod nun nga nagapauli sa bakulod. Yara lamang sa average kakadamoon suno sa chairman sang Committee on Returning Residents. Ang balita naman sa national website sang PSA. May technical difficulties. Uy, sa una palang adlaw sa National ID Registration, ano ang nangyari? Sa piyagaman, restriction sa pungsod o restriction sa pagsulod sang mga dumuluong sa Pilipinas nagapabilin. India-like nga pagsaka sang COVID-19 ginalantaw nga matabo. Uy, pwera palayo lang sa pungsod Pilipinas kung madayon madayon nga bali walaon ang health protocol hindi ginamalayo stigi mura siling kung hindi ta magsunod sini kung pawalaan ta lang ini kag hindi ta pagdisiplinahon kagalingon ta hindi matabo ang matabo sa India matabo man diri sa aton puwera, palayo lang. Duwa ka senador, ginaabi-abi ang paglakip sang COVID-19 bilang work-related illness. Lalamang ina sa mga balita nasyonal nga inyo mabasahan, buwas sa pamantalaan lokal o pamantalaan nasyonal. Pag may time, tulutang dugon ta diri sa inyo palatuntunan. Ang amon sining community pantry magapadayon until na lang buwasa. May isa kami kapurok sa isa ka barangay nga kadtuan buwas. Preparar para ganar. Gamay mo lang ni dako na niya. Makasulosalbar sa isa ka adlaw nga pangkinahanglanon sang aton pigado. Kung dinini nga purok, kung dinini nga barangay, bantayan lang. Para kita dira, kita-kits, kita buwas sa aga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:14 this time sa ato siring nga pagpangalagan. Antes na ito ni-check ang mga report na giga sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Unahon tanay ang report sitwasyon trapiko sang Bacolod. Sa Friday, nato sining nga pagpangalagad, payday! Tama-tama sa Friday night, kay may sweldo, ina kung may bilin pa. Ibaloon ta ang trapiko dalagan sa syudad sa Bacolod, sa report sa Patrol 2. Opod kay Aksyon, John Diaz. Line number 2, John, may hapon. Hello, mayang hapon, Philippines. Mayang hapon, Philippines. Dumayo ka sa tirada, tao. Mayang tirada mo subong, ado kondisyon ka. Daw kondisyon, pagkita ka lagaw kami sa libertad mo. Mayroon sa libertad daw. Ano yung naglagaw kami dali, kabalok ka namin, di ko magbinubiyahe, kami private, kaya sa Lakyana. Kaya may mga changes, sabi nga gina-implementar ang Bacolod Traffic Authority Office. Ang diri salin sa may BPI, Aksyon, kadto diri sa may libertad. Hindi na tanto mo sinakabugat na trapiko, kaya mga di pa tayo nga jeepning, ban, wala, di kinapalabay. Kaya mga mansilingan, takuling, divert na sila, dito na sila galibot sa area Aksyon, sang BPI, dabla, din palusot sa lagyan, sang service. Okay. Pero balik sa Lopisay na, no? Tapos left turn sila, o so yun na nilang Lopisay na, at least dito na sila mismo, kaya
sa may market area, dito na sila malabay. But sa lingkod, nakalawi, hindi nga dalan, action na rin, ang ligwa para sa mga pipat ng salakyan. Kaya guys, sa problematic ng area eh. Basta ka rin mag-peak hours. Pero sa rin nga po, nakita natin, may mga improvement, kidman, kag may mga changes, kung nga wala na ginapagyan, sinadira, ang mga tipatay ng jeepney, ginadivert nila, kaya parang tayo yun. Ang biyahe sa pinakamasalakyan, kita naglabay ang Banago, di naglabay ang Bata Libertad, di kung nag-sinumbalik, di ka maginutok ang tanan, so kaisa, nagatugagin man sa bulbugat nga sitwasyon sa trapiko. Sa kami, limba ko lang, di kami naglabay sa may Mabini, so sa Mabini, man kami mga traffic lights na diri sa may Saneco, bilang area, may traffic lights na nagapangson na nga daan, kahit may mga areas, pwede sa kulod nga maging butang nga traffic lights, pero wala pa nagagana, no? Pero diri sa Mabini, Mabini, Rosario, Akon, Gonzaga, Aksyon. So yun nga po nakita nato, nag-function ng traffic lights. At least, maraming sistema ang traffic no, sa mga lugar. Bisan pa nga nag-function ng traffic lights. Si Police Major Valculana, nagpamtang sa gyapon sa traffic enforcers. Kaya natin kinobserbaran kung bala responsable ang mga motorista nga naglabay sa mga sinadra nga lugar. Kaya mga cases kung kaisa nga nagabiting the red lights, nagatugas sa gyapon sa maburbugat nga trapiko aksyonarik sa dalanon. Ano ang patrol from Libertad sa Ilocos de Burgos Public Market. Karon diri sa area sa Dalan Burgos, pakadto diri sa Mahilado, medyo nagka-build up ang trapiko amo sini oras. Ano kay wala ni lagin pagana ang traffic lights eh. Or wala gid man, wala gid nila gid pagana temporarily ang traffic lights kay traffic enforcers no ang nagamando diri sa trapiko. One-way scheme sa gyapon na ginapatuman diri nila bot silingon kung narin ka diri sa north sa Maylado, then malusot ka sa Burgos area, kung Burgos Public Market, expected wala ka na sugata kay wala nila gina-allow ang counterflow actionary one way no from north going to south. Pero mga salakyan gikan west to east, of course ano na no pwede na sila katabok-tabok o gagasagod anay abi mga kaagson. Lapad ba ng dala na? 4 lanes man kaya mga obstruction, gintiloan na nila, may nagapark sa lakyan, ginapapalakar gila-gila yun. Hindi pwede nga magtinel sa madugay nga tanion. Unless otherwise, abiti kung may mga transaksyon ka, gadali ka lang maano, kung dasig naman yung mga transaksones, pwede ka nila ginatolerate o ginapasugtan nila ina. Pero hindi dapat nga madugayan kagida sa mga pagbiyahe action, Eric, no? Pero isi mo na ang reminders diri sa gyapon diri sa Burgos Circumferential Road, diri kita sining hapon pakadto makita naton build up ang traffic ko. Pero ang improvement sa diri dire-diretso bala ang usoy sa masalakyan kay wala sang gina-allowed nga maka-left turn, wala gina maka-right turn. Kay bangod nga may ara sa tunga sa traffic barricade. Kabalo ka may ara gid man mga Pinoy nga hindi nato na maligar nga bisan no butang ka sa pulisa kung wala gid tugot nga implementasyon na lagi na klis ay nagabayular aron ko wala man barikadas tunga may maliko ginaya. Pero at least diri sa Burgos Circumferential Road yung policy bawal ka left turn pakadto sa may fast food chain, straight ka lang. Kag hindi ka gid ka left turn na kay may barikada na no may traffic barricade na tunga. Pareho man na diri sa may halin ka sa may NGC pakadto north Burgos Circumferential Road sa Gyapon ang bilog dira nga dalan actioneric ang wala nila ginapanugutan nga maka left turn kay may traffic barricade sa tunga sang dalan bot silingon hindi ka na magpasaway dapat no hindi ka na magpasaway kag ang himuon mo is hindi ka na magliko pa bala kay ang rason diri ni Police Major Valculana ang tagpamuno sang Traffic Management Unit kag Bacolod Traffic Authority Office nga kung nakita nila ang cases grabe nga gatabo is kung hapon mag-peak hours na actioneric is nabugat ang trapiko sa mga lugar actioneric. So kung may mga barikada dinas to nga at least bala magana-ganan kag maobligar gid ang mga salakyan na magtiyog dito sa ulonhan hindi sila ka U-turn actioneric no ma'am na kay may mga improvement dira ang policy nga ginapatuman sang aton nga mga otoridad aksyon na Eric no. Siguro ano na nila ng part na sa ilang mismo nga mga policies para ma-improve rin ilang services sa palibot ng sulad sa Bacolod. Diri sa Lacson nga area, may diri nga ginbutang ng traffic lights o galing kay wala pa bala totally gid. Siguro ga function, amat-amat siguro na na-install naman pero puli ko nagana inadra makabulig man na no, para ma-plus target ang sistema sa traffic ko diri sa tubang sa provincial capital Laguna. Diri mismo sa may dalan Lacson sa Badsang Bacolod. Yari si Police Major Valculana ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Pero sir, muna ako sir, before na the traffic dito.
So, amo na siya, no, nakita namon. So, setting traffic is a experiment ini. So, amo na siyang almost ganyan nakita namon nga problema. Once mag-left turn na ang mga customers na magwadira sa may aton makdo, nagagutok ang dalan, although nga may traffic lights kita da, nakago na. Pero ang salakyan hindi pa makago, it's because sa left turn nga stranded sa dalan. So, wala na kasubong left turn. All the way, rekta-rekta na. So, why na? Actually, may mga feedback na sa General Public, which is nga okay sila sa nami ang na-implementar na experimento. Also meaning, the positive feedback. So, positive ang feedback, no? Mo nag-feedback nga okay sila. Nag-flowing na ato ng traffic, although ati sa volume sa salakyan isa, hindi na makuha sa ato ng traffic light. So, may ara, mapundugin siya. Magutok siya gamay, pero maka-flow kita. Kaya wala sang left turn nga Pila ni kabulan, sir? So, mga 1 month lang yun, no? So, kung naton, kung naraw namin na siya, iparesolusyonan na natin sa request. Testing naman yung super So, sa aton nga, sa kay Councilor Ading Ramos. Matiner, Nga mo na siya. Okay. So, ito sa mga, may libertad. So, aton da ko bong kay may ginabungkal nga kuan so mo pa nang kisa aton man nga isa man nga traffic, no, ang mga dalan naton nga ginakayo. So ina siya nga aton ginobra dira is temporaryo lang na siya. Pero although nga temporaryo na siya kaga kung makayo ng dalan sa studyoan na naman na naton kung paano naman nga hindi magutok dira kay volume man sa salakyan ara dira man silingan banago Bata Libertad dira dagagi mandalagan. So eksperimentuhan naman namon nga ina sila nga mga rota hindi sa magutok sa isa ka dalan. Actually, batihan si Police Major Roel Colanag, ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office, sa Traffic Management Unit sa Bacolod City Police Office. Sini nga pa nga patol, ari kami diri sa may area sa Burgos Extension, pakadto Burgos Circumferential Road. Pero tigid man ang traffic, masama sini oras, sila nga peak hours, no, kag Friday. Ako gining tiyo na, nga pinauli ang ato mga ka-aksyon na ang nagatanel sa luwas ng Metro Bacolod. Ang pila sa masalakyan, ari kami diri sa may entrance ng Chinese Temple. Aksyon na rin, layo na sa amon destinasyon. Sa likod namon diri, klaba pa sa pila, galabot pa dito, sa may tunga diri, sang ulunan pa sa Chinese Temple rather. Amo na medyo sa ito mga ka-aksyon nga nagabiyahe sa ngapon, kung ninyo plano, abi diri makalabay, temporary, siguro pwede ka makadivert. Ang possible way ninyo nga maagyan is dito ka mo labay sa may Montelibano Avenue, kung direksyon ninyo baka sa may Barangay Granada o kung para Barangay Alangilan, pwede ka mo nakalusot sa may home site na makakson para dito ka mo makalabay going sa area sang Portson Town mga kakson. Inaano para at least wala makalikaw ka mo sa traffic. Or kung ka mo pa area sang Mansilingan, pwede ka mo duriguro ka liko na lang sa may Barangay 27, Lupisaina, bala, dahil sa may Gonzaga Extension, para pos ka mo dito sa may Las Palmas, although basta mo sa oras, medyo true traffic naman ang lugar, pero at least ganagan, kung ikumpara mo kung diri ka naglabay sa may Circumferential Road, mga kakson. Magina, ang sitwasyon ba sa Biyernes, expected na ni, sabi na ko ni Kabi, masaming nga diri ng Paigid, ang mga musuning nga nadlaw, kabuman mga oras, mga kakson, iba na laba na gina pasensya. Kundi lang laba, guro laba na gina. Ang ilang nga pasensya gina kay kabalogin sila kung ang sitwasyon sa trapiko aksyon na Eric, no? Mo na, ang pinaka-sitwasyon sa palibotong syudad, ang sitwasyon diri mismo sa may Burgos Circumferential Road, sining hapon mga ka-aksyon. Sa totalan mga ka-aksyon, basta mo sining panyempo, namin ginahigop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagambalan, isa lang aton gina-endorso sa inyo, mag-inom sa produkto nga nagalis sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon John Diaz. Doy abet sitwasyon sa trapiko sa Metro Bacolod. Kung si paring Roger Montalbo pa, niya ang area sang North Drive, Balda, kay gupa ang dalan.
Hindi sila maglabay to kuno kay one way lang o kung one lane lang. Bawat islamat gid sa advisory ni paring Roger Montalvo. North Drive kuno ya baldagid guba ang dalan mo. Di dapat hindi ko mo to mag-agi kay one way lane lang. Siling ni paring Roger Montalvo. Ay, puwerte. Pre, musta ka da? Huwag kita da? Kay kagawad Mitoy Aquino, dira sa May Dawis, Barangay 14. Monitor gisa sa ato, no? Sige, balikan ta karon sa Aksyon Jan Diaz pag may time. Sa pila ka tipo niya sila nga mga report sa nga paglibot-libot. Sa pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:26 when we come back. Sa ato sa pagbalik, report na Aksyon na diri ka Aksyon Art. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanua. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanua of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, So naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:36. This time may check na mga report na gikan sa aton sa nga mga patrol unit reporters. Standby sa report ni Aksyon Artay Hupon, unahon ta si Aksyon Ed Naboso. Ang aton balita gikan sa Kapitolyo Provincial. 16,000 ka Sinovac vials ang nag-abot karon gilamang adlaw diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang tawon tabi ko na nuning vaccine ang gin-inject kay na kay Governor Lacson. Do kondisyon gina si gina sa pagpapakuna kay na. Testigo ang iyang mga empleyada kag mga empleyado staff pati ang katapo sa media nag-witness gid sa pagpabakuna ni Governor Bong Lacson. Yari si Aksyon din Naboso sa report. Line number 2, Aksyon din may hapon. Aksyon na Eric nag-abot subong nga adlaw Abril 30 ang dugang 16,000 ka vials ng Sinovac vaccines gikan naman sa gobyerno nasyonal. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang tagpamuno sa Provincial Health Office sa 16,000 ka vials, 8,000 ka mga tao ang mabakunahan sa unang nga dose kag taguon ang para sa ila sini ikaduhang nga dose. Dugang pa amat-amat ang pagpabakuna base man sa priority list nga ginaprubahan sa Department of Health. Apang parehag ni Tumimbang nga madugay pa antes mabakunahan ang tubtub sa A7 priority list bangod sa limitado nga supply sang bakuna. Sunod kay Tumimbang una kun tani ipabakuna sa mga una kung ani ipabakuna sa mga 60 anyos pasaka among AstraZeneca pagbungod sa limitado nga supply kag padayon nga pagtuon ginaprubahan sa Food and Drug Administration ang Sinovac vaccine. At pamatay naton si Dr. Ernel Tumimbang. Sabay lang siya na sa pagpahayag man ni Dr. Ernel Tumimbang. Then, sa Aksyon Eric. Anong ganitong vaccine kay Gob? Sinovac. Sinovac man, sige. Yes. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ayos, salamat gid Aksyon Eden Naboso report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Dugang sila karon sa aksyon. Firing line with Aksyon Brian Morden. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:39 na may hapon dira kay Toto Alex Montesa. Toto Alex Montesa may hapon dira kay Noy Erwin Gonzales ga-monitor gid siya mayong na dira nga pag-monitor kapag pamati. Kay Richard Dait Pacheco naga-monitor man sa aton. Si Ruth Kuzawa mayong hapon kag mayon lang nga pag-monitor diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Papang Munduri Papang Munduri to ti plano kapag kampanya ka na. Romulo Batang mayang hapon dira kay Toto Romulo Batang. Tomas Brunyola
May hapon dala kay Toto Christian Roa. Musta ka da Toto Christian Roa? Kag sa imo bilog nga pamilya. Kay Mabel Tapalya Robles. Sa kay Homa Lumina nagapamatigid ka kay Kent Bulakha Wanisa ara siya. Gakwan siya ga monitor sa kay Diding Alojamiento. Ba ara man siya. Kay Rodrigo, Rodrigo Cañedo. Pamati kami ni Mrs. Aling Kuya, Siling Kuya, sa may Kwangali, Akasya 2, Panokoyda, okay. Prosville, Barangay Kabog, tupad sang kuana, tupad ko no sang Akasya 2, Barangay Panokoy, lapit ka lang alida, boundary Lino Servando, kag kay Ibon Ibutser, sang Germany, kag kay Jocelyn Libuon, Dispo. Ara siya ga kuan sa monitor sa. Salamat gid Jocelyn. Libuon Dispo. Sige alin sa report ni Aksyon Eden sa Kapitolyo Provincial. Sa Luwanta report gikan sa New Government Center. Mga Bacolodnon nga nagapauli sa Bacolod. Yara lamang sa average nga kadamuon suno sa chairman sang Committee on Returning Residents. Yari sa line number 3, si Aksyon Art ay hupon sa report. Aksyon Art, mayong hapon. Yes, mayong hapon. Mayong hapon man kay Val Fernandez. Oo. Sa blind, sa Mansilingan. Home for the blind. Home for the blind. Okay. Kay Kabaluka, si Mrs. Sigamuno. Oo, Sila nga po sa pumabalik na sa NGC ang masayay. Tuod, no? Subong may ginad na masayay, no? Why naging temporaryo ka ba ito after nga damo cases na sa may NGC? Dito ko jab-jab man sila sa molde, sa kamolde sa ato lapit, ni Bla? May ara naman na sila. No, okay. Dalikiti, kuwangi ko na doon, pigado, git. Oo, galing na. Kung sa mga NGC, kasi damo-damo na dayang galagaw, kisa ka kalit gid, no? Correct. Subong ang ginawtasan sa Mrs. Nival kay why ko nung nga basahe kay Mrs. Ya. Ako yan mo ginabasahe nga. Practice. Tigayo sa kay Mayor, si Linya Mayor, pabalik ka rin na si Balay, maluoy ka. Oo, parang hindi siya maghalaka basahe sa ako. Hindi ka ito masgrasya. Basi hindi. Ang talyari si Malas tupad ko gali, rasa. Ari siya. Kaya nagpamassage mo si Mrs. Okay. Sila ko, relax ka lang na. Idugsingon talang ka. Ako lang bala sa imo karon. Wow. Sila ko si Aksyon Eric, mas may time ka to ilang to. Nubo na nga TF na kigintos mo. Kan hindi gina magpanubo sang TF yan sa Pilipinas. Sila nga, sir, sa plate ko palang tricycle, sino babayaran mo na? Hindi mo siya, sir, kung anong imo, style kay siling mo, kuhan ka hindi kakita, kakatag lang sa panulok mo, galagay ka bunggo sa tuhod mo. Totoo bala. Anyway, ang balita, subong mo, di nagligad to, ang ginakabalakad, kundi may moratorium, and then, ang influx sa Aksyon Eric, after naging kakasa moratorium, portigid man mo ang nagapauli sa Bacolod, pero after sang pila ka mga inadlaw, back to normal na lang, average na lang sunod diri kay Councilor Cindy Rojas ang nagapauli di sa city. In fact, ang isa malang sa development ka gusto niya ito ibalo sa mga nag-process pauli diri nga mga returning residents. So, ay man sa mga pagbago sa mga requirements, even nga nagpagawa sa bagong executive order sa mayor, bagod nga same gihapon, actually, kundi gindula lang to ang notice of coordination. Okay. Kaysa pass nga registration, amo na lang nasubong ang compliance ngayon mo na Aksyon Eric. In which ara ng kompleto, kag komprensibo, nga mga detalye sa mga requirements nga ginapangayo sa imo sa national government. Okay. No? That includes nga ara manina ma-access ang local government unit. Kasi nga no, okay man subong, why did the problema? In fact, siya nga on average, ang nag-process every day. Kag ang namin, kay ang niya mga personnel, pag kundi nagligad to, si Councilor Cindy, iya man to personnel ang nagpositive sa COVID, bla? Okay. Atong nagasugat, Aksyon Eric, sang
mga returning residents sa airport. Oo. At least okay na, back to work na ang kalabanan sa mga personnel niya. Although may nagpositive to last time, pero lately, naka-recover na. That is the good news. Especially niya okay na subong ang team niya, pero ato ang personnel niya ganang staff niya gidla, kundi naligan to naka-recover. Okay. Subong din home quarantine naman, kaya ang iya naman miga, mo nag-positive. Ay, ate. Pero home, work from home lang siya. Why naman sila niya problema? Kay at least may contact sila matungod, pero daw ay man, hindi man malaway sila niya. For safety purposes, work from home siya kag quarantine sa mga Aksyon, Eric. Okay. So anyway, sila niya okay na lang subong. Ang importante sa tanan nga gusto magpauli diri sa Bacolod, ang ESPAS, amon ang ila sila nga dapat itapuson na proseso for them nga i-allow na magkapauli sa sunod. Yari ang Chairman Committee on Returning Residents, Councilor Cindy Rojas. After isang moratorium, siyempre expected, damo-damo din ang nakapuli. No, ang naging pinuli, kaya mo to sila ang mga nadala sa travel moratorium, so they have to rebook. No? So, amugin ko nga week ang medyo damo. Although, to be fair, halos po sila tanan, may mga RT-PCR man nga swab test, no, na updated. So, due, tayo lang man ang gin-reswab na natin because nag-expire bala ang ilang RT-PCR how. Okay, good ang lakat natin. For sure lang, Eric, saan parayag ni Councilor Cindy, sa later part, medyo lawing na ni hambal niya, nga tisubong hindi magiging makalarmaw kung ara lamang sa normal number of individuals nga bakulod nun, ang nagapauli diri sa syudad. Ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Aksyon at Tainupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon Art Hupon muna nga bautiga balos-balos na kung hindi ka na mayo ti balik-balik ka man sa sa quarantine either sa balay mo kung sa facilities sa gobyerno. More development karon man sa Aksyon Firing Line ni Aksyon Brian ang mga update dugang balita sa New Government Center. Si Bill Rico Naya sang Purok kon Barangay Singkang ga-monitor gid salamat gid kay Bill Rico Naya ka monitor gid sa Toto Jubal Trinidad Toto Jubal Trinidad araman ga monitor diri sa inyo palatuntunan, no? Kag kay Jerome Lipana, Toto Jerome Lipana may hapon da. Kag mayo lang ang pag-monitor diri sa inyo palatuntunan. Aksyon na the Philippine Standard Time alas 5:48 na. Dugangan tang ato mga aksyon balita pagkatapos lang sa ato sini importante dugang pa nga mga pahibalo. Nagapangita ka bala sa ato. Magbanua, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas. Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Balik diri sa aton sining pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippines na time aras 5:56. Balikata si Aksyon John Diaz sa iya sining report sa paglibot-libot sa pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Yari si Aksyon John sa balik ka report. John, please come back, John. Okay. Mo sa area sa Barangay Singkang Airport, Driman sa may J.R. Torres Elementary School sa gymnasium. So sa riin nagatener ining mga pamilya nga nasunugan tinalikdan nga mga simana dito mismo, no? O kadinatdan nga may nadlaw sa area sa Procnapson, Barangay Singkang Airport sa Ladsang Bacolod. Kagaina man nakabaton na sa financial assistance gikan sa lokal nga gobyerno sa Bacolod ining mga nasunugan Aksyon Erika. Suno kay punong barangay Rosini Distrito sa Barangay Singkang Airport kaina personal ginhatag sa DSSD, Department of Social Services and Development sa local government sa Bacolod ang financial assistance sa kapin 10,000 pesos to 3,000 pesos o 3,000 to 10,000 pesos Aksyon na Erika. Ang mga persona o katagyan sa puluyan nga nagtingin totally damage sa kung tupok gid sa kalayo, sila ang nakabaton sa 10,000 pesos nga financial assistance. Okay. Samtang ang may partially damaged naman, nakabaton ini sila sa 5,000 pesos nga financial assistance, kag 3,000 pesos naman ang ginhatag para sa mga nag-share bra o kung nag-tinedra mismo sa balay na gintupok sa ang kalayo Aksyon Erika. Okay. Sa record rin sa Bacolod City Government Center, particularmente na sa DSSD, may 55 ka mga balay na gintupok sa ang kalayo sa Lunes. Kung sa rin nag-tinedri ang 61 ka mga pamilya o kung 235 ka mga individual. Sa 61 ka mga pamilya, 41 diri ang totally damaged sa hirap puluyan, ulo ang partially damaged, kag 5 ang sharer Aksyon na Erika. Yari si punong barangay Rosini Distrito sa aton nga interview Aksyon Erika. Mga pila ka ang ginatag na sa 46 mga hanggang 10,000 tapos partial 5,000. Okay, 3,000 sa server. Mga pinaka-partial pulo ka partial pulo partial. Okay, and then may anak may galing ka naman nag-share sa malay. So, sa malay na bakal. Actually, kinabatihan si Barangay Kapitan Rosini Distrito sa konfirmasyon nga naman ito nagidman sa mga pamilya ang financial assistance kaina sa hapon. John? Ang detail, Aksyon Erika. Ang sa 23 sir, nakabaton man? Ang sa 23, I think sila ang sunod kay gina-assess na ka-DSSD. Tapos kinaproseso no, ni Ma'am Sally Abelarde. Si Ma'am Sally Abelarde, subong nag-hikot sining mga distribution. Okay. I think the on leave subong si Ma'am Pasita Tero ng DSSD Action. According sa ila, naka-undergo naman sa assessment, nakatuan naman sa DSSD, on process na lang kag ginughatag ang financial assistance. So most probably guro kun ang baga nila kung hindi siguro weekend kag holiday buwas, magkakagtong sila ka makadistribute. Pero so far do wala pa man update na mo guro kun weekdays Action Eric mga Lunes sila guro base makadistribute naman sila sa financial assistance man Action Eric. Sige. Sa totalan ng mga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton ginakabalakan para kunon ng resistensya magtumara sa madagad ng atunan sa Zanton Plus Gold kang Zanton
Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa mga sa Aksyon na sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon John Diaz. At least nakabaton na sang financial support ang mga nasunugan dira sa may Purok Nipchon, and ang masunod amo ang paghatag man sang financial assistance sa mga nasunugan man sa area sang Barangay 23. May hapon dira kay Mr. and Mrs. Salde kag Rosemary Riston dira sa Sumag, no, ga monitoring sila sa aton. Si Connie Dormitorio mayong hapon kag kay Bilin Salaw. Manang Bilin Salaw dira mayong hapon lang kag halong gid sa COVID-19 para nga hindi kita patapika, no? Sa kay Madam Vanessa Mayo sa Minnesota, mayo na dira nga pag-monitor. Gusto ko pang tsimpo ko alang-alang na Aksyon Report Afternoon Edition. Biyernes nga edisyon, magatakop ini temporaryo balik ini buwas. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga nagparagad karon nga hapon. Aksyon John Diaz, Aksyon Artay Hupon, Aksyon Eden Abuso. Aton nga mga technical partner diri sa studio ay si Broadcast Engineer Nelmar Badera, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sirad sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Opod man nga napangalagad ko nga po kay Aksyon Ninyo Bugina, ang atong piloto sa Patrol 2. Sakala sa atong station manager Aksyon na Magbanua. News Director News Steve Aksyon Rex Kantong. Sakala ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya. Talos na ako diri temporaryo, pero kita karon alas 10 tuto alas 11 Aksyon Night Patrol program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Salamat gid sa inyong pagpabati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.